Hola, estoy en un video de YouTube y estoy volviendo a empezar el tour de empezar con juegos de cero porque no me parecía nada hacer a jugar a chas y de pico empezar con juegos de cero. Voy a empezar a grabar nuestra play, empezar a grabar, vamos a hacer el técnico. Bueno, vamos con el técnico. Todo lo que va a pasar, así que voy a intentar no spoilear la misión porque yo no pasé esta misión, pero tuve que volver a pasar el juego desde el principio hasta ahora. Bueno, podría decir, por favor que se reporten unos suscriptores y también algo que estaba en el otro video. No lo tengo que decir. La razón por la que no se subió el episodio 4 antes fue porque de alguna manera desapareció. Sí, desapareció. No sé dónde fue a parar el maldito episodio 4, pero no lo encuentro. Es una basura eso. Bueno, fue la 6. Bueno, ahora hago el hackeo más fácil del mundo. Toda la bueno, los videos de YouTube si quiero que tengan. Pero yo lo estoy viendo un gasto de oportunidad. No, sí, sería no sé, todo lo que dice. No te parece. Muy mala idea. Bueno, voy a seguir grabando con el tiempo, ¿no? Que vino de papá, ya le voy a contar todo lo que hoy. Bueno, me morí, me morí. Sólido. Bueno, dame un segundo. Hola, papá. Sí, te voy a contar el control, está descansando. Yo la debería de tener hecha, lo digo para que se entienda. Bueno, creo que subo mucho esa barrita, así que voy a hablar muy fuerte. Pero sé que no tiene que llegar hasta el punto rojo porque si no se va a escuchar mal. Así que no sé por qué hice eso, porque va a hacer que se escuche peor. No entiendo nada. No sé de qué estoy hablando. Chavito. Vos qué haces, ¿vale? ¿Te crees que por tener esa escopetita de miedo, ahora me van a decir ahora la escopeta que había acá? Paso todo el que ¿qué están haciendo ahí? ¿Qué están haciendo? Estaban cambiando, estaban charlando. Chao, chao, moriste ya. Estás por ahora sin vos, ¿sí? Por favor, tenés que ser más considerado. Bueno,
vamos a continuar. Porquería. A ver qué juego favorita. No, no, pobrecito, no había tantos antes, no sé, más o menos. Ahora, no sé contar, pero no sé si te contar. Bien, me sacó un 10. Ok, vamos a continuar. Ah, bueno, estoy tirando con la voy a aprovechar. Wow. No se te cubriste acá, cabrón. Tipo, oh, por favor. Pero sí, tipo idiota que no iba a matar a nadie. Bueno, sí. Ok, me queda poco tiempo de grabación, pero lo voy a aprovechar bien. Ni siquiera sé a qué hora estoy subiendo este video, o sea, estoy re mal de horario, que comenzaba a subir, poner a subir los videos a las 6:05 hora argentina, aclaro. Siempre el más idiota que planea hacerlo todo. Ah, no, técnico, no me gusta, tanto, no me gusta, por eso quiero decir. Ah, bueno, ya me está pasando el tiempo, bueno. Eh, ya, bueno, la verdad que este video para mí fue bastante divertido grabarlo. Y espero que os haya gustado. Chao, amigos de YouTube. Y bueno, ya terminé el video. No sé, queda un poco más tiempo un poco más de tiempo de grabación. El próximo video lo voy a grabar ahora, pero lo voy a subir mañana, porque es en metodología de trabajo. No, no, que me cae encima, que me cae encima. No,
sentido. Bueno, me tengo que venir a... ordenado. Sí, hay que ser ordenado. Wow, cuánto. Empezar a hacer esas cosas. Bueno, yo vamos a hacer una video grabación.